¿Cómo vamos? How are we? No llevamos muchos. We haven't picked many yet. Porque todos están súper pequeñitos, because all of them are super small. Pero vamos bien. We're doing good. Robert se fue a buscar otro lugar. Ya encontré otro lugar donde hay más. Robert went to find a place where there's more. He already found it. Y ya en cuanto me termine mi té, as soon as I'm done with my tea, regreso. No podían faltar. I couldn't leave them. I need to bring some for me. Hay que traérmelas. Y mi chamarra de Pruitt. Y mi Pruitt jacket. ¿Sabías que tienen un buen de cosas que ayudan a que te mantengas hidratado? Did you know that this have a lot of things that help you keep hydrated? Sí, además de meterte en cetosis. Plus, like they get you in ketosis and keep you hydrated. Tienen cetosis y te mantienen hidratado. Aquí está el champiñón en forma de coliflor. Here is the mushroom in the shape of a cauliflower. Y ahí está Robert. And there's Robert.